Chung and Chungs Television zauclouna bammei guay ta reymei khou daina thuanc ku e. Kumna asei ni kai tuang pam khou bamna bam the. Pou Gaikulung Thaymei kai tuang zaupaumei phungc gangmei NEET exam khou ST gang swna fourth position khou gang rou kamei. Kumna mpeyna daina thuanc ku e khatni congratulation. Thank you. Kumna Gaikulung zam ni introduction samei ta the ni, ama pa tuang zanc akhatni tampui tampu azu cho samei tei salou. Reymei khou pou Ravguangc ta thuanc ku e. Asei Chung and Chungs media team gang ke mpeyna thuanc ku e. Azalana Gaikulung Thaymei kau e. Ai asei rui NEET UG crack swna RIMS pa government seat akhat phangna admission sw rou kan the. Apu zalana Gazepou Thaymei kau e. Kamei ruina Senior Project Officer, Adult Education pa taanc bam e. Apui zalana Rebecca Kamei kau e. Kamei ruina Deputy Secretary, Council of Higher Secondary Education, Manipur pa taanc bam e. Achai bungc khat nai e. Kazalana Gayhemlung Thaymei kau e. Kamei ruina MSc sw bam e, Agri pa, kabam ruina Allahabad pa. Kumna ka family pang kum taanv tu taanv ngam dina ni. Kumna thow rammei cho samei tei ni hei ki add swlou. Ai kasam tuang kabui karong the. Kumna atau Gaikulung ruina 12 standard khou hei ni schooling hei thuay thuay tu chamlou kabo, tu kum kabo samei tei ni salou. Ai pre-nursery through KG phou thu ai Bloomingdale School pa cham e. Kumna kina ai rui 1 through 10 ku khou thu Saint Joseph School Sangaiprou pa cham e. 11 le 12 thu ai Harbour School Changangei pa cham e. Kumna tau hei NEET thamei khou ni, tu kummei ganv khou ruina prepare sw bo, kumna kina rik pamei tei ni, kum ganv azuzu khou sw bo tiki ni salou. Ai NEET prepare swmei thu kasa ta how nin mai the. Tuition sw ham khou ai class 11 ku bang khou ta COVID swna school zan suti ke pai phang kan the. Kum sin ai class 12 ku thu hostel gutna, Harbour zang hostel gutna, prepare sw thau tei me. Lairik pamei samei khou ai coaching ta bammei matam pa thu, ai coaching class tatmei timik pa thu ai at least 7 to 8 hours thu self study sw the. Kumna ki ai rui suti phangmei panei thu ai 9 to 10 hours thu around self study sw the. 11 standard khou ruina how tei mi sa pan ni? 11 standard loi khou. Kumna hei attempt azu khou kazauh gang tim cho tei ni? Ai mei azam second attempt pa kazauh gang tei me. Second attempt khou ni? Kumna tau Gaikulung ruina salou kamei tei ni, kumna academics hei section khou tei ni, 10, 12 khou tei result tei akum kabo tei ni salou. Ai ruina class 10 khou thu COVID swna anu guay batch ta free promotion tii ka the. Kum sin ai class 12 pa first division gangna 85.3 ta tak kan e. Kumna tau 10 kumei ganv khou tei COVID zam theina ka tei sa pan ni. Kum hei kum theinamei ganv tei tau NEET ken tha dat ni sa dat khou kang tei tu kumna samei thu struggle tei sa pan ni. Sw nu pra ki da, kummei tei ti sw pra ki samei ka lungning tei hanmei kummei ka nai bo. Kum hanmei thu mak khe hei khou ai rui medical line chammei na khan chuin khan thaumei thu ai rui class 12, class 11 loi ta khan thau tei me. Kumna mei kahu thu pak khan thuy mak khe. Kumna hei tau NEET exam tha khou ni coaching kummei la ro? Ai coaching ha Aakash Institute, kabam ruina Guwahati Ulubari branch pa la ro e. Coaching ta peyna nungai de. Competition ke peyna kau kan e. Kanur team mei faculty nunc gen gay gayna ta ro e. Kum si ki ai ruina Aakash Institute pa benefit phang chuimei thu kanur zam test series ta peyna katupna sw e. Ai rui kan test series ta katupna zauc tuang thu azam NEET preparation hang peyna benefit phang tei me. Mock test kummei. Mock test kummei. Kumna tau Gaikulung ruina NEET tha panina thu khan the, kum khwan sin NEET tei ni. Hei tei pat mak ge tei thu akhat sw khang ni, attempt sw khang nai ra ni, second option samei ta the ni, kummei ken nai bo, ti share swlou. Ai second option thu lou mak khe. Ai asei rui NEET khanmei tei gen kum next year pa try sw dan le kum khan de. Mei pa tei na kum NEET pa na. Kumna Gaikulung ruina hei NEET prepare swmei ganv khou tei ni, khang azu daw ka lairik ka pa ro bo? Ai khang hei, ai coaching class ta bam matam pa thu, at least 7 to 8 hours thu self study sw e. Kumna ki ai suti panei thu 8 to 10 hours thu pa e. Azam pagay matam samei khou, ai azam schedule matung inna ai thu tingzin chang pa e. An guay coaching ta lakhwan chang swna, kumna ai thu tingzin chang pa kum pa the. Kumna tau hei NEET tha nina bammei azu ke nai ni, hei kumna kanu tei tabui subject hei lai tei thu mei tuang line khou hei tatmei na chana po samei tei ni kum sa salou na experience. NEET zam subject, NEET tha ni tei, NEET zam pa thu only three subject na de gunmei, physics, chemistry, biology. Hei khou sin anunc guay rui class 11 ku khou NEET zam pa ni sa tei class 11 ku thu anunc guay subject baihmei ke sin pan de. For example, English, Maths kumna sin pan de. Hei khou sin aniu guay rui NEET khang na pa ni sa tei, Physics, Chemistry, Biology ta important timei darkar pey nai. Kumna taw hei NEET kanu tha nimei ni, MBBS nu cham nimei padik nai tei bammei na ni. Heikumhmei tei, takumna, takummei tei thu, heikum zaupaumei tei ni, taw Gaikulung kumna zaupaumei khat ai khang ni. Na tuang experience ni, journey samei ta the, mei tei ni kasa kum share swlou. Azam experience samei khou ai thu, hard work rui consistency ta peyna maru ai the. Kum ra ki akhat rui na, ataw thu digital world tuang thu aniu guay, online baken quality lectures tuan phang tuang the. Kumna school pani, coaching pani gyan tamei tei akai pa hang gang dana online pa kum aniu guay ram doubts ta clear sw nuh na. Akhat rui na aniu guay ram study pattern ha tukum pa bo sam ka ho. Aniu guay rui chapter akhat pam kan topic wise swna pam darkar pey nai. Topic wise pamei tei ken aniu guay rui topic khat pa tan thena next pa jump swmei sw rau. Topic khat zam related swmei questions nunc ta solve sw ki digest tan the sam ka ho kum next tam rui gay pang peyna. Akhat rui na aniu guay rui, taw PYQ previous years question sa bam nunc ta, mei nunc ta ken peyna, discuss rui ki solve swmei darkar pey nai. Kum ki last rui na, taw NEET samei thu aniu guay NCERT lairik, aniu guay sina bammei NCERT lairik pa ho 90% ta base sw pan dina. Kumna aniu guay rui NCERT lairik ta, pachuina pana digest ta mark kauna phang pan dina tha sa e. Kumna taw hei Gaikulung rui na kin gan kin salou the ni. Heikumna taw hei fourth rank khou kum kazauh gangmei hei. Khou hei takumna how rau bo. Ai leimei khou thu apou Ravguangc ta peyna thuanc ku e, kapang khou ai ST zam rank 4 gang tem e. Apui apu ge peyna thuanc ku e ai, azam oja nunc ta aumei ge peyna thuanc ku e. Ai rui, ST rank 4 gang pa ho peyna ni ha rau e. Kum ki ai asan gayna asei ron, Zeliangrong zam ken topper ta gang the. Kum sin ai zam expectation ta tang thuaimei. Tui sw song ka ho ai rui exam thamei timik pa ta Manipur pa aniu guay li thay kai kane. Kumna aniu guay ram center ta mai mitna aniu guay exam ta candle pa ti thay. Kumna ai ken mei panei ta pakhatna tha rau tuang thu silly mistake chak sak rau e. Kumna azam expectation ta tang mak the. Expectation tei tang mak ki sa puni. Taw mi line khou tat gangmei hei ni. Them alauna khou rui na guide swloumei hei thow rui na kum swlou. Ai galau rui guide sw ta apui apu rui guide sw sina sw de. Ai rui lan de kanui rui chum thou rou na chummei chang pa dilou the. Kumna ataw hei, ai doctor oi ni, ai oja oi ni samei inspire swmei masei khat thu nai pan dina ni. Kumna Gaikulung tei ni thow rui na inspire swlou bo, hei tei ni salou. Ai, doctor sw ni inspiration ta mak e. Hei kasin ai galau khou, biology subject kapeyna hei na e. Kumna ai rui class 11 loi ni rang khou, pata ai rui medical line pa chang bo thena decide te. Kumna taw Gaikulung rui sa kamei kumna Aakash Institute khou cham gang ti sa the ni. Na akumhmei ganv khou rui cham thau tuang cho na. Kumna ki mei tuang journey tei ni. Tei viewers nunc guay khang sak share sw. Ai Aakash, aniu guay class 12 2023 pa, aniu guay, June bu pa ai, Guwahati pa gut le cham tem e. Aniu guay Aakash zam, course, 10 months daw e, 10 to 11 months. Ai rui na, kanui zam, competition ta peyna kaw ne Aakash pa, oja nunc ge peyna gay gay ta rou e. Kumna ki kanui zam test series, peyna kana kane hang NEET preparation pa. Kumna ki ai rui na Aakash zam gaymei samei khou kanui guay rui na last, aniu guay NEET tha mak ho last month ha kanui rui intensive batch na tungana batch kha kasem e. Mei batch pa zam masei 50 daw thu, according to academic records ni kanui zam test pa performance zauc ki 50 daw, best 50 daw khan thau e. Pata ai rui khan thau na mei intensive batch ta le zauc na kana katem e. Intensive batch ta ken, kanui guay last month tuang ni, full syllabus ta every almost, kum sang ta one week pa five test kummei sw e full syllabus ta. Niti kam kumna ai mei test la zauc khou peyna kana katem e. Kumna taw nam journey gang sa salou the ni. Na kai howmei zat tu ngaimei hei, pi sa pa ni, tu bu pum ngai samei ta thena ni. Kumna taw, nang gen taw nthaumei de, chabon de ni, lang nimei ganv di na. Heikum lang gangmei tei lang nimei ki pi sana, lairik ki pam na ken nu ma. Ken ti sw ro, hei ti ken kum sa sa na. Aniu guay NEET thamei khou sacrifice ta daban ta gut the. Aniu guay rui ngai ni na, ngai ken ngai nu mak khe. Tei sam khou ho NEET ta peyna thukmei exam tuang thu, aniu guay rui sacrifice swmei ta darkar peyna gut the. Kum hei khou sin, aniu guay rui sacrifice sw sin, Lui khou thu aniu nunc guay rui entrance exam phau khou thu worth it sw pan de peyna. Tau Gaikulung na kan sa rou ka the ni. Heikumna tau hei Aakash Institute khou bammei hei tingkum khat tuai tu kumna di sa puni bammei hei ni. Kumna khang azu tuai la bo, ki kai hang gang dar ki lari pamei nu kin ni. Khang azu tuai kum pa bo samei hei sa timing. Anunc guay zam coaching timing thu afternoon zam 1 PM through 6 PM phou sw e, 4 hour lecture de, subject kanei khaiduk par ki. Pat ta ai rui 6 through 7 phou thu rest sa la the. Kum ki 7 through 7:30 nam ta 8 phou thu dinner tu the ai. Kum ki ai rui 8 PM through pat thau kummei through 3 AM phou thu kum pa the kasa. Lakhwan thaumei thu kasa thau ninmei the. Ai 10:30 na tu 11 phou kum thau the lakhwan za. Kum ki anu rui coaching 2 PM pat ta dam khou, ai rui zam breakfast nui tu na ni, kasa class pa tak nimei nunc topic nunc ta revise sa sw kum tat le. Kumna khou tei kum bammei thu hostel kummei khou bam tei ni hammei tei thu? Ai PG bam den de. Kumna tau kai Manipur khou ni irang hei peyna tan bammei ni, luk kanei rak khou sa puni. Kumna tau nang study swmei ganv khou, larik pamei ganv khou disturb kanmei swmei nai bo hei ni sa? Disturb thu ai thu Guwahati pa cham dak tang thu disturb lou pak mak khe ai. Kum peyna peaceful swna nungaina cham tow de. Na khou bam khou tuang tu kummei tei thay mak khe sa. Thay mak khe. Heikum se na khou bam kan tui sang ta kai khou family khat bam du ten dina ni. Na khou larik tei, larik na khou focus sw kan ni ham tei kai khou bammei nunc khang ni tei sw kan ni tei kan sa. Ai rui kasa thu nungaimei thu kasa ta phau e. Hei kasin apui apu rui ni kum nang pachuina pa do nungaimei sw sw nang e khabo statement na kum assure ta sw e ho. Kumna ata hei MBBS cham kai khang ti sw the ni. Hei luai kani di thu ntuang plan ni. Hei tei ni salou. Ai MBBS luai kani ta PG cham kai khang thu khan e. Hei kasin ai subject thu decide swmei ata phau thu. Kumna tau doctor hei, doctor sa di line nai na ni, medicine zam cham nimei nai hei ti ken. Ai atau thu MBBS ni cham thau khang kum focus de hei line na thu decide swmei atau phau thu. Decide swmei sa puni. Kumna kai larik pa tan tanmei samei ken boring tu chu gang na ni. Kumna ai ken larik pa chimei khat thena khana sa thu. Heikumna atau Gaikulung ken kum larik rana kum pamei thu boring ken chu gang pan dina ni. Heikummei ganv tei tu kumna face sw kabo hei tei ni stress lou. Ai rui na exam na ma ho thu ni, larik pazi ta kum apam na nu le game tu sak snai. Hei kasin exam na gut ta pazi sin anunc guay rui pamei ta nu mak tuang thu ni. Anunc guay rui ai thu online pa YouTube pa ni kum ai rui larik pazi ta arana kum video lectures ta kum marak marak kum zauc snai. Ana Gaikulung hei kamei hei kara sa kumna kamei hei class 11, 12 thu Harvard School sam the. Kamei class 12 khou na kamei boarding bam pou tuang e, hostel khou. Kumna ai zauc kang thu kamei hostel bam khou rui kazam reading habit le change sw khou the. Kumna kanumei kazam improvement na peyna how kan e mei khou tei. Khat rui na kamei coaching class bammei ganv khou hei kamei nei khat video calling swmei kang khou kasam sang na, kasam tei sang tei chap o sa tei kamei ra as mei sam chap khang tat pa kan de matam man pung e, sam chap khang ta ngam khe, pekha tha rui mei phou sam chap la khe na sa kan e. How tei ai rui kasai bungc khou phone swna keu na sa e, as na kaina si ram thu kasa thu pa thu pa thi de twna ai sa na ni. Kumna khou tei lung gaymei kasa gang the kamei hei. Khou tei na hona tan ka thi sam tei ni. Nang khat rui na tei school sam kang khou hei. Na dun thi kai rui na constantly kanu guay tu keep in touch loumei darkar peyna nai e. Tim zang khou sam kang khou kanu test series tham kang khou tei ni mark tei phang gay kang ke nai, phang lam kang ke nai. Kumna phang gay kang khou rui na as peyna kai the, nang phang gangmei tei peyna nei ra the na daw e phang khou ni. Kumna kamei phangloumei ganv khou the tim sa da bo tiki. E beramei, kummei test tu up and downs nai tuang de, kumna hei khat si beramei leila khang mak e. Mathang gang damei test khou hena ngam ngam huna dang sw twna kumna encourage sw e, kumna ana nei hei, akai hei hapta khou phone ni swreng kathumh nam de swreng padeih kum ni keep swlou e. Kum ding tu kanu guay hostel khou tiam kan tu bo sam bo thayna kai. Kumna ai khan kang thu, kapui kapu swmei hei kana nunc khang peyna care sw tuang e. Nai kana nunc rui tiam sw bam samei peyna monitor swmei kage nai pung e twna ai kum lum e. Kumna luising gang khou hei sa nimei la thu tiam sw tiki, mathang khou tha nimei galau nunc experience swmei nunc kam kena huna tan o, huna khou ngam bammei mak e. Kumna Sei ana kei kung phangmei mark kummei thu hei thu phangloumei ai expect sw kang khou ni. Kumna rung mathang tha ta nimei kam kena, hona tana, mark gay gay phangna, akai zat khang zaupaumei phungc gang o samei mei ai nang guay wish lung ni. Ai sa ta thu thu mak khe, national rui kena hei zu namei, kazam journey ta laalou nam katuang the tiki thu asei, Chung Ngen Chung suina gangna akai ta, kaganv kai prouna nanu zam tin kamei kaganv ta kai prouna akai ta, interview gang lamei thu kasing thaymei na thungc ku bam e. Mei ta kumna ra gang zam suaihiam phangna, Chung Sing Chung kaganv kathuina khou, kabang kathuina khou, taanv thau dei thau khou, zaupauna taanv chok taanv dingna dam khou do, ta hei pou ra gang khou ai, huayney bam e. Kumna asei Gaikulung khou ruina ni, kai tuang ni tha nimei guay, padik nai bammei nunc guay tei, nang ruina asei motivate sw rouna kanu ni zaupauna khat, oimei sw kadu thona thei lei khou ruina ni. Kumna nang rui ken kum zaupauna gangmei hei, kai tuang Chung Ngen Chung bak thangc ruina nang ta ni, peyna daina thuanc ku e, kum ki thei tang gang nimei khou ni, all the best. Thank you. Kumna asei khang swna thu interview hei khou ruina nganlou the, kumna Chung Ngen Chung Television zauclouna bammei guay ta peyna daina thuanc ku e.